Situ Amang, Situ Amang. Oke, oke, yes. Tuan Riko. Oke, oke, yes. Situ Amang, Situ Amang. Oke, oke, yes. Tuan Riko. Oke, oke, yes. 1.100.000. 1.100.000. Nampuna pabrik senjata, na ro dipindah. Nga sadia? Ise? 1.100.000. 1.100.000. Sebelum. Apa, apa mau? Apa mau? Satu. 1.200.000. Dua. Agak ise muse? Tiga, sebelum. Satu. Masuk, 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 masuk. Hati, hati. Dung sidungan on, asa adong na sebagai sidungan, asa siap-siap. Vera, Vera, Vera Siringoringo. Ya, habis ini ya. Vera Siringoringo. Siap. Sini, sini, langsung, langsung. Jadi pinangido tu ompung nami, Ompung Marta. Ompung Marta, pasahat jo ulos on, Ompung. Iya, siap, siap. Iya, mantap. Mandokkon, Ompung mandokkon. Jadi songon i ma na, do ibotongku. Di ari sadari on, di ari na uli na denggan on, hupasahat hami ulos tu ho, lae dohot ito. Asi roha ni Tuhan mangulosi daging ma on dohot mangulosi tondim. Asa dohonon nami ma songon didok ni natuatua: Andor has ma inna andor his tu andor his porapora. Horas ma hamu jala torus-torus, huhut ma tong maduma jala molo. Songon i ma pinasahat. Parmusik. Parmusikna. Di hamuna. Sada nai, sada nai. Asa marposo-poso hita. Di ulaonta sadari on ate, di hamu amanami dohot inanami na gabe olo jala sipaolooloan on tu angka ari na mangihut. Dilehon hamuna do ulos na ganjang sitorop rambu. Maminta tu Debata di angka ari na mangihut, ganjang ma angka umurmuna, torop angka pinomparmuna. Mantap tu. Jadi di hamuna na dapotan ulos on, lapatanna ndang adong untung rugi ni ulos on di dalam materi. Alai martamiang hita sian punguan ni Tuan Ringo on, asa anggiat tu angka ari na mangihut punguanta Tuan Ringo on lam dipabalga Debata. Hamu pe na dapot ulos on, sai diulosi Debata ma hamu, asi ma roha ni Tuhanta, asa tubu ma inna hora-hora di lambung di tapian, sai ro ma tu hamu las ni roha, martamba-tamba ma parsaulian. Musik. Ima tutu di hamuna na porsadisan, laenami, amanami, dison. Sai anggiat ma tutu dipasupasu Tuhanta hape di ari Sabtu on, na pasahaton nami tu hamuna pangkeonmuna on di bagasan las ni roha, sesuai dohot na nirencanaonmuna. Jadi asi ma roha ni Tuhan, sai menjadi suatu rasa bahagia ma dengan muse pangkeonmuna. Jadi ma betul sudah kan? Memang bapak ya, adong dokumenter untuk kali pertemuan saya. Dokumen aja ke gambar-gambar ni na muna. Jadi di hamuna na boru nami, saluhutna ma hamuna na dapot arisan, apala di tingki on, di ari na uli, di ari na denggan on, di pesta ulang tahun 2000 dipasahat hami songon hepeng ni arisan. Jadi molo tung pe sadia pe nilaion ni, Tuhan ma na mamasumasu pangkeonmuna, asa mangkorhon las ni roha dohot tamba ni pasupasu tu hamuna tu joloan ni ari on. Tangiang nami anggiat ma tamba ni Tuhan tu hamuna angka silas ni roha, dilehon Tuhan ma ipasu nang tamba ni parsarian tu joloan ni ari. Jadi di hamu parmusik nami, naeng pasahathon sinamot ni arisan nami tu na dapotan arisan apala di tingki on. Baen ma amang nang opat tusinon. Sintua K. Situmorang, S.H., boru Napitupulu Nahinan. Dison ma. Kenang-kenangan. Paduahon, Angka Siringoringo, boru Manullang Nahinan, Ompu Kristi. Penasehat, T.R. Siringoringo, boru Sitanggang, Ompu Evan. Penasehat, Doktorandus S. Siringoringo, boru Hutagalung, Ama Sara, atau yang mewakilinya. Onom, Sintua K. Rumapea, boru Siahaan, Ompu Moses, tu jolo ma amang. Kemudian penasehat, A. Siringoringo, boru Sialoho, Ompu Paulus. Kemudian menyusul ma muse angka sesepuh, Nyonya Siringoringo, boru Gultom, Ompu Marta. Tu jolo ma inang. Dung i Nyonya Rumapea, boru Manurung. Tu jolo ma inang. Penasehat. Dung i Nyonya Siringoringo, boru Manullang, Ompu Seli, atau yang mewakilinya. Nyonya Siringoringo, boru Manullang atau Ompu Seli atau yang mewakilinya. Mewakili sian boru, Ompu Nadin Sihombing, boru Siringoringo, tu jolo ma abang. Mewakili bere, Ompu Johannes Simbolon, boru Situmorang, tu jolo ma inang uda. Mewakili bere, Ompu Johannes Simbolon, boru Situmorang. Atau yang mewakilinya. Jadi, ala berhalangan ro Sintua M. Manullang, boru Lumban Raja, mewakili bere. Asa singkop sude dison. Boha, boha? pandita na sian Cimahi, mewakili ma. Ro ma hamu, amang, amang boru Manullang, nga dijou huta. Ro ma hamu, amang boru. Ndang parlu hamu manjou. Oh. Cibiru. Cibiru, kita lagi siapa? Mana mewakili? Jadi hami panitia. Satu lagi, satu lagi siapa? Bukan jas merah. Tidak melupakan sejarah. Itu dengerin lagi tuh. Hah? Hah? Kami sangat terharu di parrohamuna tu bona taon-taon hamu. Tidak kami lupakan bagaimana Bapak Tua yang dulu membuka punguan kita ini. Oleh karena itu, kami inisiatif panitia memberikan tanda kasih kepada orang tua kami. Jadi, on ma hamu, jalo hamu ma tanda kasih sian panitia. Mudah-mudahan tulang sehat ma hamu, natuatua nami. Mauliate.